Ai lơ yong ma ta hem seng rak pheng em ieng lu chum loh chum gon i gai bưp yot. Tơ mư sigi mơ wan ang khan mư thi 4 mông 6 sa kon nưm 2019. Bu de ko mơ yong ma ta hem yat mak khit mak mon an or yo a sati lamat lawang. Yo bri hrai chi mư gi, mak khit mak mon ko ah kama brung, ah ndrơi, ah ngkur, ah chin trai, ah rip ral. Yong ma ta hem yat da khit mok jong rong jru chi mư gi, ah pete hndruj thap kung gang, or yo a sati lamat lawang dok sermơ da chi mư gi. Ho mơ yong ma ta hem i ta lenya klat yoh ko or yo de pynsum tut song, bu de ko mơ mư kon nye sa kon kap mư pynsum tut song de sat. Ko or yo de teng khưan mơ yang trok dom dok sermơ mưan da lenya klat yoh, mưan da mư thi 1 ni. Yat jum khit jum mon, jum loh jum gon, da chi mư gi ko or yo de pynsum tut song phưa raksa pel yeng. An ah tut song mak, hoi ko teng an tu um tu bri, ni reng ge yat, ma gon i ko yat lơ sơmai mưan yo an ah tut song mak ni nah. Yo gi ko mơ lo samkhan. Sigi ah mak khao chi gai lo an Amerikan i bơn mej bơm nhang khao sentran bang lau sa. Kaswang Pongkan Pathet teng kitchakam pynsum tut song yat da rong rian thitsadi kan mương kong thap brom yo pynsum tut song phưa sang sing wet lom neo sưng gơ lơ an jê kon da kal mat pao pakat khong kan rom thulakit mơ phalit ôm bu lưm bô pot san phit Lao, Việt Nam, Yi Pun yat da khweng Siang Khwang. Khweng Senya Buli srô lau phun rai de ya sip tit kap rlo nơng da kut mai an pasasun kung na luam. Mương Hong Sa, khweng Senya Buli sen sanya khong kan joi sun la pathan ha mon. Go ăn yong ma ta hem i bươn de hmñăng tlung sul, thmnong bri Săm Nưa, Siang Khuang da nưng lĕ, muôn muôn dom dom. Lau lương sul gi ni, mak khet go lau mak neo. Lang khet ni lau sa gơ mơh tot. Nai Siang Khuang Săm Nưa no lau mơh tlung sul. Tot hak mơh mui neo. Tot ni măng go de tla kăn mui hlem ni lĕ. Nai măng teng tu da tual gơ da hô, rơ da kăng grơng. Hôi gơ gơ an tak mơn yo, an tak mơn dok pi ni lĕ. Gơ ni long Săm Nưa Siang Khuang no ơn tot. Ăn mơh sưng i hmñăng glat yo nai nai, no lau sa mơh tlung sul gơ ni ni. Go muôn go dom sơrmơ gi ni mơh êkalak, mơh watthanatham de phao Kơhmu i. Ăn chi lau leo, lau lương tla, gơ go samat teng khrương prkap siang rơ đôntri phưn mương de phao Kơhmu i ni bươn mak neo. Gi ni mơh yong mơh ma, mơh tai mơh rĭnh, mơh gôn or dôk or teng, mơh gôn yoh kal bal ngor ăn i de. Bưng i mơh hem mơh yo, mơh je mơh kon. Chi bươn de năm de toch, chi bươn de sưp snen đen jua. Ăn i ăm năm ăm toch, ăm dôk ăm teng leo, gơ go chi teng ăn watthanatham rơ sinlapa, wannakadi de phao Kơhmu i. Sưng gơ muôn gơ dom de i chi lach yo. Go khro phak un da kluang hrñươm de phao Kơhmu i jưm gôn, jưm khet, jưm khueng, brom yo de raksa, brom yo de kơdon khron un. To yo chi ăn bưng bo bươn de hmñăng khao, khao gi ni go ah mơn dok kơ. Mư thi 31 mông 5 nưm gi, Kơsuang Pong Kan Pơthet go bươn de pơsưm tut sơong yat da hung hian titsidi kan mương kong thap, da mư pơsưm tut sơong de sat mư kon nhẹ sakôn. Gut rôm ni go ah ta Phôn Êk Chansamon Chanyalat, Kamakan Kôm Kan Mương Sun Kang Phak, Latthamunti Kơsuang Pong Kan Pơthet. Hôi go ah hua na kôm hnăm kan mương kong thap, ah bưng khana năm kơsuang, khana năm si kôm hnăm hong wa kan, bưng witthayakhan, kôm kong kơnwer kơsuang, chăm rot phanangan nak rôp gut rôm chămnuan mak. Ta Phôn Ti Parinya Êk Thongloi Siliwong, Kamakan Sun Kang Phak, Hong Latthamunti Kơsuang Pong Kan Pơthet, hua na kôm hnăm kan mương kong thap go bươn de lau sa mư thi 1 mông 6 jưm nưm mơ mư pơsưm tut sơong de sat mơ mư kon nhẹ sakôn. Yo neo gi kan chăt tăng phak latthaban, brom bưng kơsuang, ông kan chăt tăng, chăm rot yong mă pơsasôn, chăm rot gôn tang pơthet sưng yat da Lao go bươn de chăt pithi pơsưm tut sơong yang ah kơbuan kan da lih pơthet. Pơrne seh teng ăn ah bri ah rai ah kưt ah yơng mak khưan. Glat ni go hnong ah borisat, mak borisat ni lĕ sưng pơsưm tut sơong da lih pơthet phưa phưn phu bri, sơphap wet lom bri rai, jom latthaban bươn de kơmnôt un rot nưm 2020, teng ăn bri rai yat da pơthet i ni ah grao 70%. Hôi go hnong mơh mon teng ăn je ăn kon i bươn de nơng, lŏ sămkhăn yo bri yo rai yo tut sơong. Ăn bưng no ni pryo suan phatthana jom ngor jom trong, sưng latthaban bươn kơmnôt un ni lĕ pơrne seh teng ăn hung hian titsidi kan mương kong thap mon gi ni năp mư ah sơong mak khưan, ah mon lơngut sơphap wet lom lơ. Da mư gơ ni ta hua na kôm hnăm kan mương kong thap go hnong bươn de kơơi ăn bưng gơ rap phit sop tơwing gi ni, brom yo pel yo yeng ăn tut sơong gi hnăm rĭnh. Sưng măng yo pơsưm mư gơ ni ni, gơ ah tut sơong pă rơmlôch ni 480 miă. Kon chak yong ma phơ yo ram rian. muan bươn phak phiên, yo rian yat kung gang briang. Che rian sơrma ăn song kăp ma đe liang. Bươn lơ a sơ a siang, gai liang tŏp đen mun khun. Kon gu rong rian cha pưm yo gai, hơr nhươm hưng phai, tơrgơt chun chu kampong. Ngo chi ăm bươn ăm khươn yat đa san yong. Che rian bươn tam ma srong, yong ma ăm ăn pên huang. Yat kong gang briang, me siang lo dar yo gai. Gun briang sơrlai, yo gai gun gư gun ma. Kon gi lam ma kơr nhươm chun si ăm loi. Jư mư kon yo đen koi, ăm loi sơr eng kung gang. Ki bul ăm a ma nong bươn pha, nham kon gi jak ma phak sưng ma ton srong. Mun khun yong ma yat ya kon gi ăm long. Yo rian seng bươn khươn yong, sơr eng ma yong ăm rơng che gai. Yat kong gang briang, me siang lo dar yo gai. Gun briang sơrlai, yo gai gun gư gun ma. Kon gi lam ma kơr nhươm chun si ăm loi. Jư mư kon yo đen koi, ăm loi sơr eng kung gang. Ki bul ăm a ma nong bươn pha, nham kon gi jak ma phak sưng ma ton srong. Mun khun yong ma yat ya kon gi ăm long. Yo rian seng bươn khươn yong, sơr eng ma yong ăm rơng che gai. Me gŏ klai sưng phôt beng hơ, pơsưm sơgi ô gŏ chi sih loi chơ rơ, mŭt kơntah mŭt kơmpuih. Chak mơh mơh toh mơh ư me gi. Gŏ tô sưng pôk ni ade dôm rơmơi dôm kơmpông ô. Nham mơ gŏ lau sa, yong deng bơ̆ ne, yong deng bơ̆ ne, yat năm ni ô. Hôi teng mơh me gai pơgai gut sih đa klông mông brom ô brom kon đa gi hă. Chi gut sih nao mơ, war ăm ol đăm kơ, gut sih gŏ pơloi dŏk yat nao ki ah. War gŏ rưng ê, gŏ lơ̆ pơrvơi chi yar sơrmă. Malaria tô sưng pôk pôk me ni eh. Ăn gơ yar sơrnơm pơlơp sơrnơm pơdan, pơnhăk neo, băng lau sa gơ chi teng ăn han bươn nai. Gut sih klông mông gŏ bươn, pơjua pơat chi pôk, kơt chu kơt war lă kon gơ sam nong nhẹ ne. Yua sưng sih đa kluang mung yup ôm ya, samat klat khrang, ăm ăn pơat pôk i, teng ăn i sih loi sưm mai. Mung yup ôm ya, gai đa rong ngan, samat yong bươn rot 5 nưm. Yar ni i khuan rak sa, ăm ăn mung tơrtech, ăn tơrtech gŏ loi, seh yong chôn chi bươn mung hơmê gai đen. Sưng klat khrang phanyat sơrmă malaria, teng ăn loh lăm jưm gôn yat lơ̆ sưm mai. Dar lŏ tơrnem dê sun sơrmă jưih phanyat me ka phak kăp meng mai. กระทรวงสาธารณสุข. สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ตัง ยัด ดา ลวง มัด บริ เฮียน เสียงไต เดะ ทวีป อาซี อา สรนาง ตัก กับ ห้า ประเทศ เหมือน สาธารณรัฐประชาชนจีน สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ราชอาณาจักรกัมพูเชีย ราชอาณาจักรไทย กับ สาธารณรัฐสังคมนิยมเมียนมา อา ประเทศ รำโลจ 236,800 กิโลตาเมตร เมอ ประเทศ ซึ่ง อา แนว เลอะ เบลีย อา ทรัพยากรธรรมชาติ อา ประเทศ บริ สะออง กลวม 88 ส่วนร้อยปลาย เดะ ประเทศ รำโลจ เมอ อา โรง อม มาก ทรอง ดา นิ สำคัญ ก็ เมอ อม ครอง ซึ่ง เหมือน ทรอง มาม หนำ ซึ่ง เลี้ยง ประชาชนลาว กับ เมอ ทรัพยากร ลาด เมอ ประเทศ สรนาง ลาว อา ลวง วาง 1,835 กิโลเมตร ประเทศ ลาว แถม เญะ จิรอด 80 ส่วนร้อย เปือน ยัด ดา อ่างโต้ง เดะ อม ครอง เมอ เวลา มาก บัน นึม ยอ แลว ซึ่ง กนลาว เปือน รึง แกะ เมอ มะ อม ทรอง อม บึง กนิ เมอ มอน ตัง กุ้ง กาง มอน ซอก เบอะ ซอก มะ กับ อา จัว ยอ บรอม กับ มะ อม เมอ ซึ่ง รักษา แปล แยง อม กับ ทรัพยากร อม อัน จึงเริง ยัด กับ สังคมลาว ตลอด ยอ พัก กับ รัฐบาล เปือน เดะ รเญือม เฮราะ เมอ บูเด ดา ซึ่ง คุ้มครอง อม กับ ทรัพยากร โรง อม เมอ เปือน ปะเลียน กฎหมาย เลา ซา อม กับ ทรัพยากร อม ยัก ซึ่ง เป่า ประกาศ จอง จอมดำรัส เดะ ประธานประเทศ เลขที่ 216 เดะ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว กอ จูร มือที่ 2 โมง 11 นึม 1996 ดา กฎหมาย เปือน กำหนด หลักการ กับ มาตรการ มากๆ แนว ซึ่ง จำเป็น ยอ บรอม กับ ซึ่ง รักษา แปล แยง ทรอง อม กับ ทรัพยากร โรง อม เกิน นิ ประเทศชาติ เปือน รับ ซึ่ง ปลดปล่อย เมอ อย่าง เลอะ พัก กับ รัฐ เปือน เดะ รเญือม เฮราะ ต่อ การพัฒนากสิกรรม กับ บริ สะออง เมอ แขนงการ พื้นฐาน กับ เปือน กำหนด กูด ดา แปด แผนเวียก บุริมสิทธิ์ เพื่อ พัฒนา เศรษฐกิจ สังคม เดะ ประเทศ พัก เปือน วาง ทรอง งอร เตอร์เปียน เศรษฐกิจธรรมชาติ เมอ เศรษฐกิจ เปลี่ยน ติด เปลี่ยน โย กับ เมอ ออย เดะ กอนกาง กน ซึ่ง เปือนซึม กันเตรอง เปือนซึม เมอ มอน เริ่ม ดา สุนทราน กับ เมอ หัวหน่วย เดะ แขนงการกสิกรรม กับ บริ สะออง เมอ สนามฮบ หมายเลข 1 ปรแน เฮราะ จอย ตึมกะ มันหา กูด กับ ธัญญาหาร เกิน ซึ่ง เฮือม บริ แตง เฮระ กับ จัดสรร อาชีพ เดียง อัน เมอ กน ยัด ดา เขต มกจง โรง จรุ ดำเนิน ซึ่ง มอบ ประเทศ มอบ บริ อัน ประชาชน คุ้มครอง เซฮ จอง รักษา แปล แยง กับ แตง อัน อา บริ สะออง เปอ อัน เกอ อา ซึ่ง ราย สโรญ ก็ เปือน เริ่ม แตง เวียก นับ ตัง นึม 1995 อา แผน นโยบาย เดะ รัฐบาล วาง ปะเลียน ตัง ดา ระยะ กลาด ยอ บริ สะออง เดะ ประเทศ อิ นับ มือ หลุด จูร ก็ เมอ ซึ่ง เป็นห่วง เปือน สรง แนว เปลอะ ร้ายแรง ต่อ จัว ยัด มะ เดะ ประชาชน บึงเผา ก็ เปือน ยึด เดะ ซึ่ง เปือนซึม กันเตรอง เปือนซึม กับ เลี้ยงโต เมอ อาชีพ นอง อา ซึ่ง เฮือม บริ แตง เฮระ แมบ เปอ อา มอน ซึ่ง ขุดค้น สะออง นอง เปอ ดัน ออย เดะ หัดเรียด ปึง เมอะ ซึ่ง เลิจ กอล สะออง แมบ สะสาย กับ ซึ่ง ทำลาย เดะ สงคราม ดา นำมัง เดะ ผล ซึ่ง สำรวจ ดา นึม 1940 ลาว เมอ มวย ประเทศ ซึ่ง อา บริ สะออง เลอะ เบลีย อา บริ สะออง มาก อา ประเทศ บริ สะออง รอด 70 ส่วนร้อย เดะ จุด ประเทศ ดา นิ 20 ปลาย นึม ประเทศ บริ สะออง นอง สละ 63 ส่วนร้อย เดะ ประเทศ รำโลจ ดา นึม 1973 ประเทศ บริ สะออง ดา จุด ประเทศ นิ นอง สละ กราว 54 ส่วนร้อย กับ ยอ รอด นึม 2002 ประเทศ บริ สะออง นอง สละ ลึง 41 ส่วนร้อย ปลาย เดะ ประเทศ รำโลจ เนิง เปือน ซา ประเทศ บริ สะออง ดา ประเทศ อิ นับ มือ หลุด จูร เมอ ซึ่ง เป็นห่วง ยอร เนิง เปือน รเลาะ สำคัญ เดะ เวียก บริ สะออง เวียก เปือนซึม เมอ ตูด สะออง กับ เวียก Teng ăn mơh tut sơong ah mak gô mơh sưng pơn sưm đen. Teng ăn bri sơong sưng nhăk khut khôn găp thăm lai đa rơnhă glat yohรัฐบาล đê ສາທາລະນະລັດ ປະຊາທິປະໄຕ ປະຊາຊົນລາວ đưng bươn ກຳນົດ đê mư thi 1 mông 6 gi đê jưm jưm nưm mơh mư kon nhẹ ສາກົນ găp mơh mư pơn sưm tut sơong đê sat chom ມະຕິ ຕົກລົງ đê ສະພາລັດຖະມົນຕີ ເລກທີ 48 đê ປສລ ກໍ ຈຸຣ ມື ທີ 9 ມົງ 2 ນຶມ 1980 ປະແນ ເຮາະ ປຸກ ລະດົມ ອັນ ຈຶມ ກົນ ເລົາ ບຸ ເດ ກໍ ເມິ ເຍົາວະຊົນ ເດ ຊາດ ເບືອນ ອະ ສະຕິ ຣັກ ຊັບພະຍາກອນ ບຣິ ສະອອງ ອະ ສະຕິ ຕື່ນ ຕົວ ປະເຍາະ ຊວນ ດະ ຊຶງ ຣັກສາ ແປລ ແຍງ ບຣິ ສະອອງ ອັນ ດຽງ ຢັດ ເຍາະ ຕະຫຼອດ ບຣອມ ກັບ ອອຣ ເຍາະ ເປິນ ຊຶມ ຕູດ ສະອອງ ອັນ ນັບ ມື ເພີ່ມ ເຄືອນ ດຶງ ນິ ດຶງ ນິ ເພື່ອ ສ້າງ ສິ່ງແວດລ້ອມ ຊຶງ ເລິ ປະແນ ເຮາະ ສ້າງ ອັນ ດະ ກາລ ມັດ ເນ ອະ ແນວ ເລິ ກັບ ກຣັງ ແຣງ ອັນ ເຈະ ກອນ ຢັດ ດະ ລວງ ກາລ ນິ ຢອຣ ບຣິ ສະອອງ ອັນ ອະ ແນວ ເລິ ເບລຍ ຢັດ ເລິ ຊຶມ ມາຍ ອະ ບົດບາດ ສຳຄັນ ດະ ຊຶງ ຣັກສາ ລະບົບ ນິເວດ ອູນ ອັນ ເໝືອນ ມັ່ງ ກັບ ເຢິງ ເຣິງ. Nham sruat bri ngar guñ seng mat bri kơnhong, put tơr kơliong dir mok rưng kong jơm mon. Bri Luang Phabang mơrot go nhong sa đom, blia mok lang đom bri sư o, nong đom kung đom gang yong ma. Khueng Luang Phabang mơrot bơi chu wer gai, mon la sơr lai yeng ôm krut tat kuang si. Yo la tham ting ວັດ ວິສຸນ ພະທາດ ພູສີ ທາດ ມັກ ໂມ ວັດ ຊຽງທອງ ມອນ ກີ ໂລຍ ກົນ ລາວ ອີ ເມິ ກໍ ຖື ບູຊາ. ດອມ ມາ ຣອງ ອົມ ຄານ ກໍ ຣໂລຍ ຕຣສາບ ອົມ ຄຣອງ ຣໂລຍ ລຽບ ມົກ ຣຶງ ກອງ ຍົງ ມາ ພີ່ ນ້ອງ ອີ ເບືອນ ເຊ ຢອງ. ຣີດ ຄອງ ປະເພນີ ວັດທະນະທຳ ມັກ ມອນ ເບຍ ເລີ ມຸນ ຮົດ ອົມ ເບລຍ ດອມ ສະເໝີ ແຮ ປູ ເຍີ ຍາ ເຍີ ແຮ ນາງ ສັງຄາ. ຊຶ່ງ ເບິດ ຊຶ່ງ ມາ ກໍ ອາ ໄກລ ແຜນ ເຈຍ ບອ ດອງ ອຸຣ ເຊ ຢອງ ຣອ ຕຣຫະ ມາ ລຳ ສະເໝີ. ກອນ ໜຶມ ຫຼວງ ພະບາງ ເບລຍ ດອມ ຣະເຍືອມ ກໍ ເລີ ຫາກ ມຸນ ອາ ຈິ ກາຍ ເຮີບ ເມິ ຢັດ ມາ ດອມ ເລີມ ຫຼວງ ພະບາງ. ດອມ ມາ ຣອງ ອົມ ຄານ ກໍ ຣໂລຍ ຕຣສາບ ອົມ ຄຣອງ ຣໂລຍ ລຽບ ມົກ ຣຶງ ກອງ ຍົງ ມາ ພີ່ ນ້ອງ ອີ ເບືອນ ເຊ ຢອງ. ຣີດ ຄອງ ປະເພນີ ວັດທະນະທຳ ມັກ ມອນ ເບຍ ເລີ ມຸນ ຮົດ ອົມ ເບລຍ ດອມ ສະເໝີ ແຮ ປູ ເຍີ ຍາ ເຍີ ແຮ ນາງ ສັງຄາ. ຊຶ່ງ ເບິດ ຊຶ່ງ ມາ ກໍ ອາ ໄກລ ແຜນ ເຈຍ ບອ ດອງ ອຸຣ ເຊ ຢອງ ຣອ ຕຣຫະ ມາ ລຳ ສະເໝີ. Kon hnưm Luang Phabang, blia dom rơnhươm go lơ, hak mun a chi gai hơp mơ, yat ma dom lơm Luang Phabang. Mă i nang, pơng gi ba dơng ia yoh sit tô mah kơdrơng pơsưm a đa thin hô ưm, gang briăng no sit lôch lă nai, hnong lơng gang i rơ̆n nai ăm đă sit nah. Me gŏ nai, chi ăn ô yoh sit bươn neo mơ̆, me pơgunh ô ah man khi, ăn ôi ia gut muh, gut loh meh ni, chi teng ăn kon a kơt ma heng, lơ̆ pơ lơ̆ chi teng ăn kon tơloch bươn nai. Ôi, gơ̆ ăm yar mơ̆ dok, ba gô đe bre, kơndŭp tơnoh, kơndŭp muh khô lơ bo, neo ô hak wiek, ăm đăn yoh sit nah. Ba yoh sit gŏ ăm yar mơ̆ dok, năm băt năm dưa rơ̆n. Yong i nang ơi, me gai lau ngai the, ô ngŏ sơrmơ̆ nai. Ngŏ kon đa kluang lui, ah lien chi hmưan dôk kon noh nai. Me pơgunh, ah lien phikan lơi kơdeh, gŏ yor gang noh nai, seh jong ia phan satu phưt mak weng. Ô, gơ̆ antalai rai reng năm ni khô wa. Mơ̆ leo, phanakngan sathalanasuk hnong mok ô sa. Ăn ôi ia phan satu phưt, gut kluang loh, gơ̆ chi thamlai kon nhẹ, me pơngŏ, kon a chi yar neo ni wa. Ăn gơ̆ antalai mươn dok ba lau ni. Ăm ba yoh lĕ, ăn ô hôch wiek ô hak choh sit de. Mơ̆ leo, ia phan satu phưt antalai, gai ăn đa loh đa lăm gŭt i, bu de, mơ̆ chim kưn man kon, găp kon đa kluang lui ơm. Pithi pơkat khôngkan rôm thulakit Lao Việt Nam Nhị Pun, lanya sơndran đe khôngkan lau lương liêng lơmbô đe ôm bu plot san phit, gô bươn đe teng khưan nham sruat mư thi 24, mông 5 nưm gi yat đa hong wa kan khweng Siêng Khwang, gut rôm ni gô ah Tă Sonxay Siphandone, rong nayok latthamunti, đe lao i brom khana sơng rơh gai ngơn kơsuang kăp khweng Siêng Khwang. Blah Việt gô ah ya Trương Thị Mai, lêkhathikan sun kang phak, hua na khana khôn khoai pơsasôn sun kang phak kômunis Việt Nam brom khana. Hôch gô ah Tă Imori Daiichi, pơthan bơrisat phatthana kasikam Lao Nhị Pun yat đa khweng Siêng Khwang. Pithi gi ni ya Khamchanh Wongsenboun, hong latthamunti kơsuang phen kan kăp kan lông thưn, gô bươn đe mop bơ anuñat ăn lông thưn yo ya Mai Quyên Liên, pơthan sapha bơrihan bơrisat hun suôn lau lương ôm bu lơmbô đe Việt Nam, gô yor sa bơrisat gi ni bươn đe gut lông thưn kăp bơrisat phatthana kasikam Lao Nhị Pun khweng Siêng Khwang chamkat, thư hun ni 51%. Vinamilk mơh bơrisat ôm bu hnăm andap sơndran đe Việt Nam, chăt yat đa andap 50 đe bơrisat lau lương ôm bu sơng hnăm sơrmơ̆ đa li lô. Pithi pơkat khôngkan rôm thulakit Lao Việt Nhị Pun gô bươn đe pơt pithi đa lanya sơndran đe khôngkan lau lương ôm bu lơmbô organic plot san phit yat đa farm lơmbô Kung Khang Si, mương Pek, khweng Siêng Khwang. Gô mơh mon pal ăn kơnal wiek phatthana đe bơrisat phatthana kasikam Lao Nhị Pun khweng Siêng Khwang chamkat đa lanya mê, gô mơh đa lanya sơndran buk bơk pơtê pơsưm chit rơmlôch 5000 hekta a lơmbô sơng băng chi đương ôm bu đe gơ ni a 24000 tô. Lanya kơbar tơrgơt sa chi a pơtê pơsưm chit grao 15000 choro 20000 hekta. Hôch chi a lơmbô sơng băng đương ôm bu ni grao 100000 tô. Tơng rôm mun kha sơng lông thưn lanya kơbar grao 500 lan đôla Saharat. Tơrgơt sa chi mơh resort lơmbô phan ôm bu organic sơng hnăm sơrmơ̆ yat đa Asi, mơng chi teng ăn hôch đa nưm kơbar 2020. chi bươn rap kan yang yưn mơh pham sưng gơ sombun bep jom mat than insi sưng gơ lơ sơrmơ de Nyipun, Europe kap Amerika. Brom ni nong chi tơmlar rom yo de kơpê pơthet thurikit liang lơmbu de ôm bu plot san phit. Grơng mông 5 glat yoh gi, chau na thi phanek visa sơpho hong tamruat Pokso khweng Sainyabuli bươn yoh sru lau phun rai de ya sip tit gap rlo nơng đa la biap kôt mai yat đa kung na luam mương Sainyabuli, sưng ah than rong nai man brom khaneng kan de kung gap yong mă pơsason gut rom. Đa lơnya gơni chau na thi phanek visa sơpho bươn ăn nơng sơphap sưng bre de ya sip tit ubattihet jom throng ngor lôt man ha mơ phrưa hă kung gang yar khưan đa kluang sangkhôm sưng mơh neo pơlơ gap sang sưng lôch yoh to jua gap kơmul kơsung de phun la mương. Man ha chim kưn kon hnưm kon klam sưng nơng pơrot đa sưng sơlai teng wiak, lau bu de gô mơ sôphêni yoh pơhlian reng ngan yat đa tang pơtê pơnhăk jom la biap kôt mai. Gô mok lau ăn pơsason ăn rưm jông sati ah sưng lamat lawang to bưng gon gơ pơlơ. Rưm jông sati mơh chau loh de sang rlo krang reng ăn loh de teng wiak jom kôt la biap chalachon ăn lơ phưa rap pơkăn neo pot phai đa sưng jong lôt jong throng ngor lôt, pơryo suan anulak raksa sing wet lom gap seh jong phrưa reng ôm gut đa jua yat mah đa jơmư gi ăn ah sưng pot phai brom yo sưksa ôp hôm. Bu de gô mơ yong mă pơsason ni ăn mok ăn tin jê kon de de ăn rưm jông sati tưn tua teng wiak jom la biap kôt mai ăn bươn rap phun lơ gap mơh chau kan klat khrang neo pơlơ mă mak neo sưng chi yar khưan yat đa kluang kon gang gap kung de de ăn đăn wela. lông hơrlo đê bơ. Khăm, ba tiang mơng ê plan, kon yam nan khô, mơ̆n ăn bơ bu ba ê. Ô nong pưat ôm bu chi ngar pich, ngŏ chi chu lui. Chi pưat pich tiang mơ, ăn bu lơi, piar mơ. Ôm bu sendran, mơ seng ma lơ di kon nhẹ nai. Chi ăn gơ bu gơ ni lĕ. Ôm bu cngar ge ah pyar hmeh, hôih hnong meh sng mah lơ srmơ an kon ngak sng ko ah mê dê. Meh neo klat khrang phñat mak jư hmưan. Phñat chu lui, phñat chu trong, hnong ah vitamin A, vitamin C. Ge hnong teng an loh dê kon nhẹ pcngar them. Năp tăng đa mư ah chon rot 96 mong, an bu bu mă knmôi neo ơm. Gi meh rlo trnem dê ong kan Suphan Nimit yat đa Lao. ພິທີເຊັນສັນຍາໂຄງການຈອຍຊົນລະປະທານ 5 ມ່ອນ ເດະຫ້ອງການກະສິກຳປ່າໄມ້ເມືອງຫົງສາ ແຂວງໄຊຍະບູລີ ກັບບໍລິສັດສີກັນໄຈກໍ່ສ້າງງອຣເຄຫະສະຖານຊົນລະປະທານຈຳກັດ ເບືອນເດະອາເຄືອນດະມື້ທີ 23 ໂມງ 5 ນຶມກີ ກລາດຢອຍຢັດດະຫ້ອງການກະສິກຳປ່າໄມ້ເມືອງຫົງສາ. ເຊິ່ງກຸນໂຮມນີ້ກໍອາຕະ ພອນສະຫວັນ ໄຊສົມພັນ ຮອງເລຂາພັກເມືອງ ຮອງເຈົ້າເມືອງເມືອງຫົງສາ, ອາຕະ ວັນໄຊ ສີກັນໄຈ ຫົວໜ້າບໍລິສັດເອີສ້າງງອຣກັບເຄຫະຊົນລະປະທານຈຳກັດ ບຣອມພາກສ່ວນແຕ່ງວຽກດະເມືອງ ກັບຍົງກຸງເທດສະບານເມືອງກຸດໂຮມ. ດະພິທີນີ້ກໍເບືອນເດຫຳຍັງລະຕົກລົງເດະຕະເຈົ້າເມືອງເມືອງຫົງສາ ເລົ່າດະຮັບຮອງມອບອັນກະນາລວຽກເອີສ້າງຈອຍຊົນລະປະທານ 5 ມ່ອນກີ ກໍເໝືອນໂຄງການຊົນລະປະທານຢັດດະກຸງຂີ້ມົດ ຢັດດະກຸງແທ່ນຄຳມີ ໄລກະມູນລຳໂລຍ 151 ລ້ານກີບ, ໂຄງການຊົນລະປະທານຢັດດະຫ້ວຍເຢີກຸງແທ່ນຄຳ ເຊຢອງກະມູນກະຣາວ 430 ລ້ານກີບ, ໂຄງການຊົນລະປະທານອົມແກນໂມຍ ຢັດດະກຸງສີບຸນເຮືອງ ເຊຢອງກະມູນລຳໂລຍ 2 ຕື້ 600 ລ້ານກີບ, ໂຄງການຊົນລະປະທານອົມເລືອກກຸງນາຊານ ມູນຄ່າ 150 ລ້ານປາຍກີບ, ໂຄງການຊົນລະປະທານຫ້ວຍໄລກຸງຫ້ວຍໄລ ເຊຢອງກະມູນ 34 ລ້ານກີບ. ໂຫຍເອີຈອຍຊົນລະປະທານ ເຊິ່ງເກີເດີຍາມອົມກຳລັງຫຼັງລະໂລຍ ປະຫາໂຄງການ ເຊຢອງກະມູນ 4 ຕື້ 37 ລ້ານກີບ. ເຊິ່ງເມີບໍລິສັດສີກັນໄຈກໍ່ສ້າງເຄຫະສະຖານຊົນລະປະທານຈຳກັດ ເມີກົນຮັບເໝົາເອີສ້າງ ເຊຢອງງົບປະມານເດະໂຄງການຟື້ນຟູຈອຍຊົນລະປະທານ ພະແນກກະສິກຳປ່າໄມ້ແຂວງ ຮ່ວມກັບພະແນກແຜນການການລົງທຶນແຂວງ ເມີເຈົ້າໂຄງການ ເຄືອນແຜນສະເໜີງົບປະມານສຳລະແຕ່ລະນຶມ. ເຊິ່ງເອີສ້າງກໍຈະເບືອນເດແຕ່ງຕັ້ງດະມື້ທີ 23 ໂມງ 5 ນຶມກີ ຈະຣໍມື້ທີ 23 ໂມງ 5 ນຶມກະບາລບັນຊາວ ເສເວລາ 1 ກັນ 2 ໂມງ 12 ໂມງ ດຶງຈະຫູດກາບາຣາງຢູຣ. ດານີ້ປະບາລບລາກໍເບືອນເດເຊັນບົດບັນທຶກໂຮມຍໍຕະໜາເຈົ້າໂຄງການ ເຊິ່ງເມີຕະ ພົມມາ ພົມມະຫານ ຫົວໜ້າຫ້ອງການກະສິກຳປ່າໄມ້ເມືອງ, ຕະ ວັນໄຊ ສີກັນໄຈ ຫົວໜ້າບໍລິສັດກໍ່ສ້າງງອຣເຄຫະສະຖານກັບຊົນລະປະທານຈຳກັດ ໂຫຍກໍອາພາກສ່ວນກ່ຽວຂ້ອງເດະເມືອງ ອຳນາດການປົກຄອງກຸງ ເມີສັກຂີພະຍານ. ດະມື້ກະນີ້ ຕະ ພອນສະຫວັນ ໄຊສົມພັນ ຮອງເລຂາພັກເມືອງ ຮອງເຈົ້າເມືອງເມືອງຫົງສາ ກໍເບືອນເດອັນທິດນຳເຈົ້າໂຄງການກັບບໍລິສັດຮັບເໝົາເອີສ້າງ ອັນເດືອງຮະເຍືອມເຊດົກແຕ່ງ ຢອມລະສັນຍາ ຢອມເບືອນເດກຳນົດອູນ ອັນຫູດກາບາຣາງເມີຢ່າງເລີ ເຊຢອງຊົນລະປະທານກູດດະມ່ອນແຕ່ງການຜະລິດເດະຍົງມະປະຊາຊົນອີ ອັນເບືອນເລີເຄືອນປະເວີຍມັງ. liao. Thim ngan online lo Kơmhmu, sưng mơ khôsôk withayu srông siang đe sat Lao, mơ gôn chăt khưan, mơ gôn teng khưan. Gô khro mop neo muan neo dom pă tơng lôch đa chŭm kô̆ mư sơgi, yoh choro bưng bo mơ mơñang lai kan đe i. Gô lơ klong lơ rơnhơm đa lơ nhă glat yoh ni gô a yo gu laikan, gu hmñang laikan online de i ni mak sumkhuan. Da tela laikan, tela mư, tela chumkô. Go lơ klong lơ rñiam, a mơ go tơmni srong khao mok tin yo de neh, phưa chi pap pung ke khai teng neo gơ mơ. Ăn gơ lơ khưan pơrvơi hmang go chi bươn de rơnggẹ seh jưm loh jưm gôn jưm phak suan phao Kơmu i. Yor sa laikan gi ni mơ laikan de phao Kơmu, glat sưng mơ phao Kơmu i mơ gôn hmñang leo go nong a phao Gơbang go guñ sa a phao Jẹ, phao Mông, mak mak phao sưng gut hmñang gut yeng laikan de i da lanya glat yo go gop klong gop rñiam rom, tơrgơt sa bưng no ni go chi nơng rlo i a mak go chi dek bưng no dơng samat gut hmñang bươn, ăn am nơng mui la go chi hmñang am bươn. Hmñang am nơng, sa laikan i lao mơ. Nai lang phao ni, lang gôn ni no lao sa hmñang am nơng nai hmñang phing, hmñang tơm ni na de phao Kơmu i muan. No go gu hmñang mơn yo. No lao neo gơni de. A go khro sum sơi, lơ klong lơ rñiam rom. A bi lao mơ mak i gai muan muan dom dom kap tơm Phung Sali, khro pơyơ yo choro bưng chao nai tai rưng yong ma tai hem jum loh jum gôn yat long khweng Phung Sali. Bươn de hmñang leo go ăn a grang a reng. Gi mơ hu bep tơm de phao Kơmu i yat da khweng Phung Sali luang bơh sưt de Lao i ni lĕ Tak Chin. Khweng Phung Sali Gŏ muôn muôn đom đom, gi ni bang lao sa mơh tơm kưn chơ. Kơni sưng tơm sơmbrat leo khô sôk gŏ chi bươn đe sơmbrat mưn yŏ nai. Yor sa wela gŏ nong đek nong nhẹ. Am gai gŏ hak khung lĕ wela rach đŏ, chi bươn đe gai pơh jơm loh jơm gôn. Gŏ chi khro sơmbrat yŏ siang pheng gi, wela lôch mon hmơ. Bưng team ngan online Hơrlŏ Kơmŭ i khro sơmbrat bưng bo jơm loh jơm gôn yat lơ bơ lăm. Tơrgơt neo gơmơ, ăn bươn neo gơni đa jơm kô mư sơgi sơm mai lơ. Uđôm Sai khueng i, khưn ni bi mưn nham yơ, năp mư phat tha na lơ, long mơ gŏ đom ra. Kan nam a phen, me briăng or i sang, teng wiak joi kung sam sang, a ri mang, yưm gang yưm mơ. Yong ma ta ya, đe i nham yơ no thuk, tang kung yet đan luk, rưng kong i or yo nhai. Neo yet neo ma, a sai ơ rê kê brai, chi yo lư wa chi gai, long mơ gŏ bươn đe nha. Rot khưn ni, phak lat no a phen wang, or i rôm kung rôm gang, or sang neo yet mê. Kơn teng sa ong, phai teng rê jur đe hơrna, briăng or i gai sang sa, phat tha na ăn blia ăn đom. Kung gang đe i, khưn ni pian yo mak jang, yưm mon gŏ ba rư ang, a phai pha ôm pa pa jong. Rông rian rông mo, ngor lôt nong a tơrnong, am mơ i tăng lao nhong, Uđôm Sai i phat tha na. Rot khưn ni, phak lat no.